Tha am Mòd Nàiseanta Rìoghail a' teannadh dlùth. But what is the Mòd Nàiseanta Rìoghail? Gu sìmplidh, 's e fèis a th' ann, le grunn fharpaisean na lùib. Tha ceòl. Neoni. Bàrdachd. Bha uair is bha balach bhon a' Bhac. Chaidh e dhan taigh bheag is rinn e ann, neoni. Sgeulachdan. Agus leis a sin, bha fhios aig a h-uile duine gun robh Anndra Màrr, gum biodh, na amadan. Yeah. Agus seinn. There's lots of seinn. Truagh nach do dh'fhuirich mi tioram air tìr. Neoni. Agus cluinnear cuid de na guthan as binne a th' ann a' farpais airson am bonn òir. It's almost like being heavyweight champion of the world. Nì na th' agam nach mairich mi. Tha an-còmhnaidh cothrom ann an ath-bhliadhna. Nise, bidh daoine a' tighinn dhan a' Mhòd bho air feadh an t-saoghail, oir a thuilleadh air na farpaisean, 's e cruinneachadh a th' ann. So remember, before you go to the Mòd, to practice your Gaelic, so that when someone asks you, "Sin thu, ciamar a tha thu?" you can upgrade your "Tha all right, aye," to "Tha gu dòigheil, is tu fhèin?" Or even, "Uill, dh'fhaodadh tu a bhith na b' fheàrr, bha na briathran sin gu tur ceàrr, ach bidh mise air ais an ath-bhliadhna, is agad nì mi a' chùis an uair sin, am bu thoil leat deoch?" Now, there is no competition for jokes at the Mòd, ach ma bha, well, here's my entry. What did the octopus sing at the Mòd? Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, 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 do làmh.